Eros Ap Hywel dwi. Dwi wedi cael diddordeb, wel, dwi wedi bod â diddordeb trwy gydol yn oes ym myd natur yn benodol adar. Ac wedi bod ddigon ffodus i wneud chydig o erfa allan o'r peth bydd sy'n gweithio i'r RSPB yn gyfnod. A wedyn, wrth gwrs, fel mae Dafydd newydd sôn, dwi wedi wneud gwaith ar radio a thyledu trwy gyfrwng Gymraeg yn sôn am fyd natur. Felly, pwnc yr sgwrs yma yw yn benodol am gyfnodi trwy gyfrwng y Gymraeg. Ac yn fwy na hynny, ys sôn am waith grŵp cymuned llun natur ar Facebook. Felly, i rai yn chi sydd ddim yn bodol o gymuned llun natur, felly mae'n grŵp Facebook gyda rhyw 2,400 o aelodau. Mi fyddai'n dangos y grŵp mewn chydig i chi. Mi nath y grŵp gael ei sefydlu nôl y mis Medi 2017, a wedyn dwi wedi bod ar y tîm gweinyddol ar gyfer hwnna ers rhyw flwyddyn a hanner. A beth sy'n arbennig am y grŵp yw mae cyfrwng Cymraeg yw yn bennad nawr prif iaith, ond dyn ni ddim yn atal pobl rhag ddefnyddio pa bynnag iaith maen nhw eisiau. Felly os ydych chi eisiau trafod pwnc trwy gyfrwng y Saesneg, mae hwnna'n iawn, dyn ni'n cael pobl yn cyfrannu yn Ffrangeg, yn Llydaweg ac ati. Pa bynnag iaith maen nhw fwyaf cyffyrddus yn ei ddefnyddio, ond fel gweinyddwyr a negeseuon ar ran llun natur, Cymraeg yw'r prif iaith sy'n cael ei ddefnyddio. Nawr, dwi yn rheoli amryw dudalennau grwpiau ar y cyfrwng cymdeithasol sydd yn maes natur. A felly mae 2,400 o aelodau yn dda iawn ar gyfer grŵp cyfrwng Cymraeg. Dwi ddim fatha 10,000 da chi'n cael mewn rhai o'r lleill dwi'n rheoli. Ond eto, gyda'r rhai eraill, mae llun natur yn curo nhw bell ffordd o ran faint o bobl sydd yn cyfrannu yn gyson. Gyda'r grwpiau mawr, efallai gewch chi fatha ambell un cwpl o gyfraniadau y dydd, tra ar cymuned llun natur, fe welwch chi bod yna eifer o bobl yn postio bron bob dydd. O ran yr aelodau yna sydd gyda ni, mae yna drawstoriad eitha eang o ran lleoliad deiryddol ar eu cyfer nhw a phrofiadau cymdeirol. Mae gyda ni bobl o Awstralia, Rhiannon, America i gyd yn cyfrannu i'r grŵp. Ond wrth gwrs mae rhan fwyaf ohonyn nhw yng Nghymru. Dwi'n meddwl mae'r grŵp mwyaf o rheini wedyn yw ardal Cynarfon a'r Cyffiniau. Am be mae hwn yn braf iawn achos dyn ni'n gallu gweld pobl yn y rhywogaethau mae pobl yn gweld ledled y byd, chymod, os mae pobl yn deud wrthyn ni be maen nhw'n ei weld yn Awstralia ac ati, tra ar un pryd dyn ni'n gyda canolbwynt ar Gymru. Ond nid just yr gogledd Cymru chwaith, mae gyda ni pobl o bob rhan o Gymru, felly mae'n hynod o ddiddorol i weld a chymharu rhywogaethau sydd i'w gweld yng ngwahanol rannau'r wlad. O ran yr aelodau yna wedyn, mae gyda ni gyfuniad o arbenigwyr, pobl sydd ar y frig yn eu meysydd nhw, pobl llawr gwlad hynny, gan gynnwys ffermwyr, pobl sy'n mynd allan am droion bron bob dydd i gofnodi a gweld yr hyn maen nhw'n wneud, a wedyn pobl sydd jyst gyda diddordeb cyffredinol yn y maes. Nawr, mantais i fynd nôl at yr pwynt o'r iaith y grŵp, mae'n hynod o ddefnyddiol ar gyfer dysgwyr fyd. Mae gyda ni nifer o ddysgwyr yn y grŵp sydd yna i ddysgu enwau rhywogaethau yn y Gymraeg cati, ond mae rhyddid wedyn efo nhw i bostio yn ddwyieithog neu mha bynnag iaith maen nhw eisiau. Felly dyna wir o nath ddenu fi at y grŵp yn y lle cyntaf oedd bod gymaint o ryngweithio. Dyna i ddangos e mewn chydig, ond fel o'n i sôn, mae pobl yn postio mor aml arno fe. Mae yna gynnwys newydd yn ymddangos sawl gwaith y dydd, a cynnwys o ansawdd uchel iawn hefyd.
A dwi'n mynd sôn just am yr lluniau, ond o ran yr cwestiynau sy'n cael ei gofyn, yr sylwadau sy'n cael ei rhoi, mae'n ddiddorol iawn i weld yr stwff sy'n cael ei rannu, a mi'n fel ddyd sy'n ei ddangos hwnna mewn munud. Felly, o ran y defnydd o'r grŵp, dyn ni'n cael llwythi o luniau trawiadol hardd o fyd natur. Ond nid grŵp jyst ar gyfer rhannu lluniau del yw e. Dy ni fel gwynyddwyr yn annog i bobl i rannu i rannu'r dyddiad a lleoliad ar gyfer pob tro maen nhw'n postio. A mae'r neges yna wedi treiddio mewn nawr. Mae yna bobl yn rhannu drwy'r amser. Felly nid mater o gael lluniau neis yna, ond dy ni yn cael cofnodion hynod o ddefnyddiol. A dyna un o prif bethau y grŵp yw'r ffaith bod yn blatfform yn lwyfan i bobl na fysa rhan amla draddodiadol wedi bod yn cofnodi. Er enghraifft, os mae yna bobl sydd yn gweld rhywogaeth yn eu gardd nhw, ac wedyn erbyn hyn mae gan bron pawb ffôn glyfar, maen nhw'n gallu tynnu llun, postio fe i'r grŵp yn deud lle o'n nhw a phryd. A wedyn allai bod nhw ddim yn sylweddoli arwyddo cad yr hyn maen nhw'n rannu, achos allai ddyn nhw, maen nhw'n gweld yn gyson, ond i'r ewyn mewn man arall, maen rhywbeth eitha pryn iddyn nhw weld. A felly dyna yw'n o rôl i yn benna ar y grŵp yw dwi'n casglu'r cofnodion yma, a wedyn dyn ni'n gallu defnyddio nhw'n hun neu trosglwyddo nhw ymlaen i cofnod. Ar hyn o bryd, dyn ni'n derbyn cannoedd o gofnodion bob blwyddyn. Ar hyn o bryd, dwi'n trosglwyddo rheina'n flynyddol, ond dyn ni yn edrych i gynyddu hwnna. Os dyn ni'n gallu cael mwy o wirfoddolwyr i helpu i gasglu'r cofnodion yma, felly bod yn gallu trosglwyddo nhw yn fwy rheolaidd wedyn. Felly, fel yn dweud, dyn ni'n gallu trosglwyddo'r cofnodion, ond dyn ni hefyd yn eu defnyddio nhw. Fel esiampl bach, dyma welwn ni fap o'r, na eithon ni gasglu cofnodion o bobl yn clywed y gog yn ystod y dechrau'r cofnod clo eleni. A dyma map nath y grŵp greu, a fel ydych chi'n gweld, mae'n eitha adlywyrchol o'r mapau traddodiadol o'r gog yng Nghymru, gyda chydig brinder yn ardal Môn, ond a wedyn cadenleoedd gwmpas ardal yr Yrru ac ati. Ond mae hwn, felly mae'r data dyn ni'n gasglu yn ddibynadw iawn ac yn ddefnyddiol iawn. Felly dyna un rhan a wedyn fel yn ei sôn, mae'n gyfle i bobl ddysgu trwy holi a chael atebion gan arbenigwyr. A dyna rhywbeth eitha anhygoel am y grŵp yw, mae gyda chi bobl sy'n gallu gofyn unrhyw gwestiwn ar unrhyw bwnc ro'n y bod a mi newn nhw gael ateb o ansawdd uchel. Mae gyda ni bobl fatha Kelvin a Iolan ateb stwff am adar, mae gyda ni arbenigwyr ar bryfetach, arbenigwyr ar stwff moroedd cati. A maen nhw fodlon jyst gwirfoddoli a jyst ateb cwestiynau fel maen nhw'n dod ar eu traws nhw. Felly mae'r deunyddiau yna, mae'r sylwadau dyn ni'n cael yn o ansawdd uchel iawn. A wrth gwrs mae'n galluogi ni i gymharu, mi ddangosau wedyn stwff sydd gyda ni ar wefan llun natur, ond mae'n galluogi ni i gymharu cofnodion sy'n digwydd nawr gyda materion hanesyddol, felly er enghraifft stormydd y lenni, dyna gallu cymharu nhw gyda'r stormydd dyn ni wedi'i gweld dros y blynyddoedd. Felly dwi'n meddwl, be dwi'n mynd i geisio wneud nawr, os mae'r dechnoleg yn caniatáu, yw mi ddangosau'r wefan, yr dudalen Facebook i chi nawr. Ymddiheuriad ym hwn, dyma ni. Felly ie, dyma i chi, dych chi'n gweld hwnna gobeithio, dyma i chi grŵp cymuned llun natur, a mae'r llun yma ar y top yn cael ei newid yn gyson.
ond fel ydych chi'n gweld, dyn ni yn gofyn i bobl nodi pryd a lle ar bob llun. A mae pobl yn wneud hwnna, ond yn sôn. Felly dyma plug bach i, fan hyn plug bach i'r gynhadledd yma heddiw yma. Ond dyn ni yn cael amrywiaeth eang iawn o bethau'n cael eu cofnodi brws fan hyn yn wych gyda'r gwyfynod yn etonioddi lleoliad a rhywogaethau a'r dyddiad. Mae sawl person gyda fatha camrau, fatha camera traps neu fel hyn y rhai dros nos i wylio dreinogod a'r mamaliaid yn ystod y nos. A wedyn eto, er enghraifft, fan hyn mae gyda ni rewyn o grŵp sy'n arbenigo'r gofalu am ddreinogod yn ymateb a mae'r sgwrs yn mynd ymlaen fyna yn cynnig cyngor ar sut i ofalu am y byd natur yn y gwmpas. Eto, er bod y peth greiddiol yn Gymraeg, mae person ma'n amlwg fwy cyffyrddus yn cyfrannu trwy'r Saesneg, a dy hwnna ddim yn broblem o gwbl. Dyna ni cael lluniau ffantastig fel hyn, enwaith eto mae gyda ni'r rhywogaeth, yr lleoliad gyda cyfeirnod cryd a wedyn y dyddiad. Felly mae modd ar hyd fan hyn fyd, mae gyda ni'r topics. Felly, di e ddim ar gyfer pob post sy ar y grŵp, ond ar gyfer nifer ohonyn nhw, dyn ni yn ychwanegu topics fan hyn. Felly, os edrychwn ni ar adar, mae yna 1,600 ohonyn nhw, a chi'n clicio ar heina, a mi ddewn nhw, a mi awch chi wedyn i weld stwff sy'n gyda ni am yr adar sydd wedi cael ei rhannu. Rhawn fath o dewi fan hyn bob tro yn rhoi rhywogaeth, yn rhoi lleoliad a'r dyddiad. A dych chi wir yn cael pethau eitha arbennig yn dod fyny. Fel sonies i, o ran lleoliad, dyn ni yn fodlon a dyn ni fwy'n hapus i dderbyn what three words, fel welwn ni fan hyn. Mae hwnna'n galluogi mi i gael lleoliad manwl iawn er mwyn trosglwyddo'r cofnodion yna. Fel welwch chi, dyn ni'n cael pethau eitha, dwi wrth y modd fy hun gyda lycustiaeth, felly mae gweld adar y to lycustig, mae modd chwilio am lycustiaeth yma. A mae hwnna, mae'r grŵp yn llawn o ddeunyddiau fel yna. Felly, mi wnaeth ddangos yr elfen chwilio yma. Felly, dydyn ni bod ni eisiau gweld beth sydd wedi cael ei rannu am hebog yr hedydd, dydyn ni. Fan hyn, dydyn ni'n gweld reit y rhywogaeth, lleoliad a'r dyddiad, a mae gyda ni dystiolaeth a'r ffurf llun fan hyn. Cofnod gwych i'w gael. Et, un arall fan hyn, gyda ni'r dyddiad fyna, a wedyn yr rhywogaeth a llun i gefnogi fyd. Mi fyswn ni'n gofyn am leoliad ar gyfer rheina hefyd. Ond dyna yn ei hanfod yw'r grŵp. A sy'n ni yn annog i chi bod i gael bod pobl yn gwneud cais i ymuno ar grŵp nawr. A mae wir werth ymuno. Dim ots byw eich gall Cymraeg, dim ots byw eich gwybodaeth chi am fyd natur, mae yna le i chi yn y grŵp a mae yna'r declyn arbennig iawn i'w gael. Reit, so i'n nôl at yr... I'n nôl at yr sleidiau nawr. Felly, ie, mae'r grŵp Facebook yna wedi dod o lle natur y wefan yn wreiddiol. Felly, lle natur, mae'n wefan natur i bobl Cymru. Ac y cyfeiriad yn syml iawn yw llenatur.cymru. Nawr, mae'r wefan a'r grŵp Facebook yn bwydo mewn i'w gilydd llawer iawn. A maen nhw'n mynd lawn llaw gyda'i gilydd.
ar y wefan fe welwch chi bod gyda ni bethau fatha'r oriel sydd yn cymryd lluniau o'r grŵp Facebook ac yn annibynnol fyd ac yn mi ddangos ei hynna wedyn. Mae gyda ni fideos, amrywiaeth o fideos sydd hefyd yn cysylltu mewn gyda YouTube lle natur. Ac dyn ni'n casglu fideos o wahanol ar y rhyngrwyd. Mi ddweud hefyd yr twyddiadur, lle mae yna dros 115,000 o gofnodion hanesyddol o faterion sy'n ymwneud â'r tywydd neu de-argrynfeidd, pethau fel yna i gael ar y twyddiadur. Mae'r bywiadur hefyd yw un o'r prif bethau, ac gyda dros 17,000 o rywogaethau yna, gan gynnwys o'r holl rywogaethau o'r prif grwpiau ym Mhrydain, a wedyn os ydych chi'n sôn am adar, mae holl rywogaethau adar y byd yna. Felly oed draw i ddangos hwnna i chi nawr. Am ddiheiriadau, mod i'n gwneud yr holl swopio screens a cael ei gobeithio bod e'n gweithio yn iawn i chi. Iawn te. Felly, unwaith at gobeithio, ydych chi'n gweld hwn yn iawn. Ond dyma yw gwefan lle natur. Mae'n hawdd i'w ddefnyddio. Dyn ni'n annog bobl i'w ddefnyddio fe yn gyson. Fel sonia si, mae gyda ni fatha pytiau fideos bach fan hyn amrywiaeth o bynciau, os bydd hwn yn llwytho nawr. Gweithio bach yn araf, mae'r wefan hyn dwi'n meddwl ar hyn o bryd. Ond fel gwelwch chi, mae yna fideos gwningod, gwahanol stormydd, wrth gwrs fel adarwr, un o'r golygfeydd gorau, welwch chi yw'r lecsyr, grigir, cati. Felly, mae gyda ni amrywiaeth eang o fideos gwerth i gweld fyna hefyd, yr un peth gyda'r oriel fyd. Fel ddangoses i gynne, yr mapiau, nes i ddangos map o'r cofnodion o'r gog yn ystod y cofnod clo. Mae hwn yn adnodd sydd yn cael ei ddatblygu ar hyn o bryd, ond mae gyda ni chydig o fapiau gwahanol ar gael fan hyn. A mi ddangosau'r map sydd wedi cael ei greu ar gyfer gwalchwfyn y taglis. Ar y nodyn yna, chybod, mae llynedd geithon ni gannoedd y gofnodion o walchwyfyn yr helyglis, gyda un person yn cofnodi dros 100 ohonyn o'r lindys ym Mangor un pryd gyda lluniau o'r rheina fyd. A wedyn eleni, dyn ni heb dderbyn gymaint o gofnodion o'r gwalchwyfyn yr helyglis o be dwi wedi weld sydd yn hyn. Felly dyma i chi fap rhyngweithiol nath gael ei creu ar gyfer yr gwalchwyfyn y taglis yma. Felly dyma'r map i chi fyna hyn. Gyda allu, ydych chi'n gallu clicio ar y rhifau y cofnod a mi wneifau fynd â chi at y cofnod hynny. Mae modd hefyd mynd lawr ffordd yma ac ydych chi'n gallu clicio ar y rhif fan hyn a mi wneifau sôn wrthych chi am yr tystiolaeth pwy sydd wedi cofnodi a'r lleoliad ac ati. Fyna. Fel ddeudais i, mae'r elfen yr mapiau lle natur yma yn rhywbeth sydd yn cael ei ddatblygu ar hyn o bryd. Felly, os ewn ni nôl i'r lle natur fan hyn, mi ddangosau'n gyflym i chi yr tywyddiadur. Felly, ie, dych chi'n chwilio drwy hwn drwy gyfrwng yn benodol am yr dyddiad mis yr flwyddyn sydd dan sylw. A mae'n wych ar gyfer cymharu gyda'r hyn sydd yn digwydd ar hyn o bryd. Fel welwch chi fan hyn, mae gyda ni bronau bod 115,000 o gofnodion ar gyfer y tywyddiadur.
ac o dan y blwch chwilio, fe gawch chi gyfrwyddiadau am sut i wneud chwiliad iawn, felly fel esiampl ddefnyddio i'r un yna. Ac yn mynd i chwilio am rheina. Gael gwared o'r hwn. Felly, fel ydych chi'n gweld, mae yna 32 gofnodion ynglyn â yn y tywyddiad yr amyfeinol ym mis Ionawr 1877. A ydych chi'n gallu jyst mynd drwydd yn nhw i gyd, mae'n deud o le mae'r cofnodion yna wedi dod oedd yr archifdi ac ati. A mae modd cael mwy o nodiadau amdanyn nhw wedyn hefyd. Felly dyna di'r tywyddiadur, a fe welwch chi bod gweinyddwyr grŵp lle natur yn aml yn dod â hanesion o fan hyn ar draws i'r grŵp i bobl cael gweld hwnna hefyd. Wedyn mae gyda ni'r bywiadur, nawr dyma declyn hynod o ddefnyddiol, mae'n un dwi wedi defnyddio droion o'r blaen. A fel mae'n sôn, geiriadur rhywogaeth yn gyntaf, mae'n rhoi enw Cymraeg, Saesneg neu Ladin, a chi gallu chwilio drwy'r Cymraeg, Saesneg neu Ladin, mynd yr rhan i fel, neu blanhigyn o'r grwpiau mwyaf adnabyddus yng Ngwledydd y Prydain, ac yn achos yr adar ar draws y byd. Felly, gan nes i ddangos e ar y grŵp Facebook, na i wneud yr un rhywogaeth eto, felly hebog, os dwi'n gallu syllafu nawr. Os ydyn ni'n clicio a chwilio wedyn, a dyna ni, dyna ni'n cael darlun a lluniau ohono fe hefyd, gyda'r enw Lladin a'r Saesneg, a rhai o'r enwau eraill, bysa pobl yn chwilio, gallu chwilio amdano nhw hefyd. A os ydych chi'n clicio wedyn ar hebog yr ehedydd ar Wikipedia, mi wneith fe ddod â chi at dudalen Wikipedia Cymraeg sydd gyda'r wybodaeth am y rhywogaeth yna. Nawr, mae'r rhywogaethau, mae'r wybodaeth sy'n ar gael yn mynd i amrywio o rhywogaeth i rhywogaeth, felly mwy o wybodaeth ar gael ar gyfer rhai rhywogaethau ag eraill, ond trwy Wiki Commons gadi fe gawch chi lluniau a'r dosbarthiad gwyddonol ac ati'r ffeithiau craidd hynny am y rhywogaeth. Yn yr esiampl yma hefyd fe welwch chi bod gyda ni'r enwau Llydaweg Cernyweg a'r ieithoedd Celtaidd eraill am yr aderyn yma. Ond mae hwn yn faes dyn ni'n chwilio i ehangu. Dyn ni'n chwilio am bobl fysa'n fodlon gwirfoddoli. Mae'r cyfan chi'n bod ar y grŵp ar wefan a Wikipedia wrth gwrs. A mi fysa ni'n gallu darparu hyfforddiant ar sut i ddefnyddio Wikipedia i fod yn Wikipedia'r trwy gyfrwng y Gymraeg hefyd. Felly mae hwn yn rhywbeth sy'n ni'n awyddus iawn i gasglu gwirfoddolwyr sy'n teimlo bod nhw'n gallu rhannu gwybodaeth am faes penodol, am rhywogaethau penodol, neu gwybodaeth yn gyffredinol. Felly sy'n ni'n hoffi, os oes gyda chi ddiddordeb, os nawch chi gysylltu gyda fi neu Duncan Brown neu rewn ar y grŵp, mi fyswn ni'n gwerthfawrogi hynny yn fawr. Felly dyna felly yw'r bywiadur sydd ar wefan lle natur. Dwi liad jyst yn di technoleg de. Felly dyna ni, dyna yw'r prif bwyntiau o'n ni am y drafod ynglyn â grŵp cymuned lle natur a gwefan lle natur hefyd. Unwaith eto, os ydyn ni'n hoffi annog chi i ymuno gyda'r grŵp, mi fyswn ni gyd yn gwerthfawrogi eich mewnbwn chi fyna hefyd. Ac os gyda chi unrhyw awydd i ddiddordeb yn gwerthfawrogi gyda unrhyw elfen o hynny, mi fyswn ni'n gwerthfawrogi hwnna yn fawr iawn.
Felly, diolch fawr chi am wrando. Diolch.